Oke guys, kembali lagi dengan saya. Ini aku tadi udah spin dapat apa ini kait ya juga sama apa itu? Apa ini namanya nih? Lupa. Nah ini loh pokoknya ini lah. Keyboard Paradox. Upload gak? Sama skin apa tuh spin Paradox tadi, sama dapet granatnya nih. Bentar, nih lumayan gitu kan. Ini dari tanggal 72 nih guys. Udah beda yang biasa ya guys ya, karena saya tidak berani nanti rank saya turun ya guys ya. Kita solo dan gas. Bentar, aku skip ya. Oke, ini aku masih Battle Royale berkelanjutan. Guys, tadi gak nemu senjata. Ini gimana? Akhirnya nemu M4. Oke, mana lah. Nemu M4. Looting di yang lainnya lagi. Oke. Gak dapet senjata lagi. Oh, dapet aja 80 lumayan. Motor kita tuker main. Banyak SG kamu tapi nggak ada SG nya anjir. Gimana guys? Nah, dapat MB40 tuker lah. Gak ada shotgun gitu, gak ada woodpecker. Saya bodohnya woodpecker biar bisa aim hoki ya bisa. Ini gak ada kah woodpecker gitu kan. Ada kampas dulu. Jadi kita makan jamur dulu lah. Astagfirullah. Oke, pecah balanya. Gak ada shotgun kayak ini. Tolonglah. Aduh loh. Udah kebiasaan kepencet lah. Bagaimana? Udah kesini apa belum? Oh belum. Koin 800. Kita ambil ini dulu lah. Wow, oke, ada orang. Double kill. Aduh, jelek-jelek dong. Gak ada kan di sebelah sana guys. BTW aku punya 2 akun guys, tapi yang satunya itu hilang. Nah, kemana guys? Aku nggak tahu gitu kan. Aduh, salah. Apa ini? Ada orang lagi kah ini? Nggak kemana kamu dek? Di atas dia kayaknya guys. Oh itu. Triple kill. Dia tadi pakai vector kan?
Shotgun 2 boleh. Boleh shotgun 2. Ini SMG ammo nggak butuh. Kita beli BOD dulu. Shotgun 2. Ini mah nice itu mah udahan. Udah sih guys. Udah ambil koin ini dulu baru pergi dari tempat ini. Oke, kena tembak ini dulu lah. Aduh, nggak kena headshot. Kita bakal ikut luar guys. Quadra kill. Daud pikir langsung. Dominating. Unstoppable. Rampage. Ada lagi. Oke, rata ya guys ya. Rata bu. Oke, ada lagi. Killing spree. Oke, nice. Pergi amu nih bodoh. Hop. Si dari mana ini? Killing spree. Rata guys. Ya jelas lah musuhnya kan. Itu soalnya bukan BR ranked. Mungkin kalau BR ranked aku udah mati. Gak ada yang bawa woodpecker ini. Biarin aja, kakak butuh. Suara upload ya, sampai gitu. Aduh, zonanya makin kecil. Gak ada musuh lagi kayak ini guys. Ya cok. Menang. Anjing. Aduh, temen gue memang bangsat. Menang. Sumpah, ada kira gue. Sorry guys, ada temenku itu. Mana? Kalian apa? Ada musuh kayaknya. Oke. Nemu. Killing spree. Kita looting lagi. Biarin. Aduh, gimana nih? Mau beli dulu. Killing spree. Bisa guys, ini Killing spree. Killing spree. boya guys. Nice. Boya gitu kan. Oke, mungkin sekian dari aku videonya. Oke, bye.